Yes, doktor. Doktor, muna ti amin, ket anat kinapagpaisuanan nga no permi nga nakalamlamiis iti pauneg iti mesa nga tao and then nakalisto nga ikonsum na ipauneg. Dati nga nalamiis nga beverage, doktor. Anat kinapagpaisuanan nga adat isaan nga napintas nga epekto nat bagi ti mesa nga tao. Well, ang mambombolje, do may tagsalusod kanyak no kadeta, no giti pasyente, no? Ano na epekto na, no? Uminom ka ti nalamis nga danom, no? Kadag lalo ti kabara ti panawin, ang mambombolje, no temes ang individual ket normal. Awan ti sakit na, no? Awan ti nindain na, awan ti high blood hypertension na, no? Awan ti problema na pinagtilmon na, awan ti panateng na, awan ti uyek na, awan ti problema na. Dito nga pinaginom, tinalamis nga danom. Kaya kung nga madenggen yung apo nga, digiti awan ti problema na, nga mariklik na anaken, handa pa napadasan nga digiti ag tonsillitis, agoy uyek, no, ginom dati nalamis nga danom. So, DJ ti kagpa na bambojay, no, awan ti mariklik na nga madi, kahit nasawen, awan iti epekto na nga madiyan ti bagi. Og lalo no uminom ket nalamis ti kabara na nga panawen. Okay. Kasano, doktor, nga agbalin nga risgo no kwa, no in kaso nga adamet dagiti in the enda, nga sakit iti bagbagida, doktor, anamet dagiti kumbaga agbalin nga epekto na dayto iti bagiti maysa nga tao. Well, may isa nga pasyente nung natod blood pressure ng amin bamboje. DJ dagos nga pinaginom ti nalamis, aglalo no di mo nga nangatod blood pressure da. Ket mabalin nga temporaryo nga ipangato na no amoy jelamis nga minapo pabasiten na bigla DJ pinagtaray ti dara yan jay bagi. Kunada nga kepet no. So no agkepet ngumato jay pitik ti puso, kumaspas no. Kumato medyo blood pressure yo. Dito muna. Iti met pasyente nga siya mungget sakit nasanayak nga ano ni nalamis tanong biglang uminom kami nalamis dati ag tonsillitis ag bumboje no ag sakit di karabugob ko tono kuan aguy-uye ka kon ag panateng nakasaksakit ag tilmon so DJ ti kuan na so depende di tao detoy nga no da marikrik da na kasay may katlo iti pasyente nga marigatan nagtilmon na dati ko na dang akalasia no akalasia kaya sawen marigatan nagtilmon dagiti pasyente orehay dite regular nga kangkanem no orehang nalamis nga danom kay kangkanem nga sidam no marigatan kag tilmon aglalo no minom kat nalamis marigatan ka nga agtilmon no digite met kapat no di pasyente na ket agpampanateng da naguyek da inindahin da nga sakit dan nga madi kadakwada ket di ket iwasan dan. So di lang ti sagmamano nga pasyente nga mabaling nga mapektaran ti pinaginom ti nalamis ti danom. Okay, doktor. So kaya't nasa wen in general ket awan ti risgo na. Dapat ket kumbaga no adda ti tonsillitis kada panateng siguro nagkatahinay-hinay iti nalamisan. Ngem adda dagiti dadduma, doktor, nga mangibagbaga ngano pagsasarunsunan da kuno tuloy-tuloy da nga i-consume. For example, uminom da kuma ti mesa nga basot danom and then nakalamlamiis di jay and then no ibusen da nga sangsang kamaysa DJ mamimpinsan, DJ nga mes nga basot na lamis nga danom, agsakit ti ulo da, doktor. Api nga kasya iti marikta na doktor. Well, dati ko na nga dati ko na king no dati ginom ka nalamis nga danom. Ada tendency na nga agkepet di pagtarayan ti dara no. Gaseme di brain tayo nga di ulo tayo bombo J no. Kunada nga brain freeze no. Lalo di kiti brain freeze atas sa kung compare kasi medyo epekto na no tay anat epekto na di blood pressure mo kasi medyo utek mo ag sakit di ulo da kasi nga ag kepet di pagtarayan ti dara ti kunana ti mekanismo ti pinagsakit ti ulo no dagsakit ti ulo tayo ket di pagtarayan ti dara bumasit no so nga di ti epekto na bombo J. Okay. So may mayat do hinay-hinay no pa ti panaginom ti nalamiis nga danom, doktor. When po no aglalo no din indaen yo no ngem amo po digitoy pinaginom ti danom awan ti question na aglalo no nakabarbar ti panawen no makatulong det ang sebseban di bara di bagim no na maiwasan te nga digiti ko na da nga heat cramps heat stroke ngem
dapat hambet una digiti permi nga nalamiis Bomboje no lalo no kasta nga aday inda mabali no dahan-dahan nga inumenda nga hanune nalamis mayat-met kadye bagi kapno no mabawasan di pinagngato di temperatura di bagi nga gapwana na di pinag sakit yun ang pinagngato di nga prespresyon di bagi. Doktora, dapat dagiti mangibagbaga ngano nalamis ka no nga danom iti ipapauneg mo dumakkel kanut buksit ti mesa nga tao doktor adat kinapagpaiswanan na datoy nga mabalin nga mangpadakkel ti buksit ti mesa nga tao ti panaginom ti nalamis nga danom doktor. Well, amo mada-survey ko deta Bomboje kadigiti pasyente no. Agpeso deta ngem pinagkita kan lang nga jalamis na no ket dekado na. No, dekado na di inumenda nga danom among amin no kasta nga kwa digiti pasyente ket nasanay da nga mangigda nga at may metodo inumem nga danom. Depende di sitwasyon apo no. Amoy ano na pudot ti bara ti panawen natural di bagi tayo. At dati ko na da nga ano hanggang linglingit ano ang one man naglingit, insensible water loss. Hamo makita nga agpukaw di danom di bagi. Kasla kamit lang do deti kunate ko yun nga agpukaw di danom di bagi aglalo no nga ato di temperatura. Nakasla ano agpaborek kami ti danom bombo di agit gingganat kunata yun nga evaporate or makuan main inot nga agpukaw di danom yante paryok wenno kaldero nga nagpabore kanyo ka Jemet bagi mapo no no nabara ti panawin talaga nga agpukaw medyo daw so importante nga balanse enyo DJ no DJ nga pinaginom ti danom talaga no dahil kita do mga pasyente kita ito pangarod kit pinagdakkel buksit mo manong manang kit nabigsa kami namin danom so majority nga pasyente ka pinag sarit pinagsungbat nata ka Jemet ti makikita nga mapaspasamak. No, wala ket di sakit ti puso yo, sakit ti kidney yo apo alwadan no, okay lang nga uminom digiti ka nga danom. Kita nyo metal, siyempre ano dakkel met ulit na buksit mo na ket kasabi ket baka subsobra di inomemon. Doktor Tatang, panawin naglalo ka dagiti Gen Z nga kunada talagang mahilig damet ti nalalamiis naglalo ka tatang nga summer season. Ngem tin inumenda iced coffee, dagiti soft drinks, milk tea, doktor. Is it true ngano kakastoy nga cold drinks ti inumen ti mesa nga tao? Imbes nga ma-hydrate ti bagi ket ma-dehydrate, doktor. Agpeso deta ko ram Bambujay ado ti mo maya digiti kwati clinic nga kasjay no bing no. Ag ice coffee da, iced tea, milk tea, amuya po jalamis na lang temporaryo lang mabalin papintasin na jerik na di pasyente. Ngem DJ caffeine haan nakapapintasin DJ bagim Bambujay adada nga ma-dehydrate di bagim taga duma isbo nga isbo no han ket agsaksakit ti buksit da maditirik-rik nain da so nga haan apo nga ideal kala nasanay nga kung amin nauso dito nga ice coffee kada milk tea kada matcha no so nga haan nga napintas nga pag-hydrate o pagpanayon ti danom ti bagi aglalo kasi nga kapudot na kadigiti nga mainom. Doktor no kunate nga danom ngamin plain and boring nga kunada awan ti ramraman na danom lang kumbaga lumabas iti karubukob ti mesa nga tao. Sumalaksid ka detoy adda ka di dagiti dumapay nga makan, doktor, nga malaksid ti danom ket dagiti makan nga mabalin nga makatulong tapnon ma-hydrate iti bagi ti maysa nga individual, doktor. Well, adda Bombo J, no, aside from no kunam get danom, awang boring kunada, agpeso ta kunam, no, dumawan raman na, sakpe kay di, mahilig ka kuminom ti digotinyog, no, nung mayat kada kay di digotinyog, ang problema yo, haan nga may panik kada kayo, ngaya di dya po, nabimpinas pa di dya ng deta ay, i-freezer yo di digotinyog, kayo ikwan yan ti digotinyog met lang, to no, pagbalin ng mayelo, maya di dya, may kadwa, di kita sandya, no, panawin ti sandya, Bombo J, nadanom deta, dati siya no, substitute ti water, no. Digiti kunada nga melon, no? Mabalin kita, digiti watering nga kwa. So digiti do ati makita nga mayat nga ini kangkanen naglalo no kasta nga prutas kuno na pudot ti panawin. Mabalin siguro pa digiti papaya, basta ang kalaki ti diabetic Bombo J, no? Awan problema ti blood sugar mo. Okay digito ngem nadandag lalo no ada kastoy nga saksakit da nga diabetes.
Doktor, tatanga gundaway, kaya't kung kamustahin, nagiti nagbalin nga pasyente, doktor, kasi recently, nakabarbara iti temperatura dito Ilocos Norte, and then dapat iti panagpukaw ti kuryente. So, adda kadi, dagiti may nairek-record tayo nga pasyente tayo, iti hospital tayo, nga nakapasar ti heat stroke, heat cramps, heat exhaustion, doktor. Well, adda bombo jay no, adda tikiti kasta dirabi adda man na duwa nga intaray daga puta. Amadi ti bagbagita no, nakangimmato di blood pressure da maditi bagbagida ti filit ti rikrik na enda kasi ti noggutan ti rik na da nga awan ti piksada. So di kita ka talagang epekto ti dati nga bara na no. Isa importante apo nga tansyain nyo kita nyo di bagiyo no. Sintirenyo no ana di marikiknayan or orayen nga sa kaila umay no deti agdiwig kan wenno ang makapagnan no. Hanla nga digi heat stroke kada heat cramps. Aglalo digi dasma na ada COPD na dangar nakitak nga mesa nga news no about nagpukaw ti kuryente kapag tagnebulize di pasyente aging ganat din na nakayanan intaray dat ospital naladawen. So nga no kasadin indain yo apo napimpinas lang na inkayla siguden naglalo no dasmayo inkayla yata ospitalen no. Importante nga no aglalo no asthmatic attack aglalo na akong kuryente no. So iwasan di digijay nga last minute decision nga mapantayo yan ti pag-hospital nga agpaaga. So nga ambet nga prevention ti pamayamom bombo di amom ti asma nga mingget preventive measure COPD asthma no ora digiti da sakit ti puso na no damadlaw da mapandalan da bimbes lang mapanda deti doktor dan wenno tawagan digiti doktor da ta advisean da at nasaysayat nga ramiden da. Doktor niing kaso man, nga adda iti panakapasar ti mes nga tao, iti heat stroke, heat cramps, heat exhaustion. Adda kadi dagiti kasla first aid nga mabalinda nga aramiden nga umuna, sakbay da nga umay ikabil, iti ospital, doktor? Well, dati ko namon bombo dyan, ang problema na ti limitasyon ti danom ti begin. Uminom dat danom, agdigos da. No, mabalin nga agdigos da, idigos da di bara na mo yuket importante kung natay masebseban. Dati ko natay yung hyperthermia ngamin bombo dyan, no. Mapana bago nga heat cramps, ko natay yung heat syncope, heat stroke. So ngo maradlaw yung crack cramps sa saksa kayo, nasakit kita bagbagyo, baka dehydrated ti mesa nga pasyente no mesa nga taon so importante di jay nayon kad danom tama lang nga dete danom nga kamit ka agtungtong la magbubusog ta buksit mo no basta importante sebsebam di danom mangala kate nawanti ang kamakadigos mangala kate la bakara ipunas-punas mo yung tabagbagim tapno no mabawasan di jay pinagnato ti temperatura ti bagi sa bali di gurigor sa fever sa bali medyo hyperthermia no gurigor ket reaction di bagim ti dumadumang infection when no kuna tayo nga da problema ta onek di bagim dito met hyperthermia bombo di dito bara na no pabarain na kasla malut-luto ka kadya ti rikrik na no kasapi ka di marik na nakabarbara mairita ka pa so nga narigat no da inindayon so importante apo amwenyo ta bagiyo kasarita iti doktor yo tapno no ma-advise na kayo at the best option nga aramiden